Taing. Sibh. Sibh. Is ciamar a tha thu a' faireachdainn a-nis? Chan eil cho dona. Bhon a dh'fhàs mi air ais às an àbhaist. Nach labhair i fhèin, a Mhairead. Feumaidh sin a dhèanamh a rèir an lagh an àm math. Seadh? Goirt. Tha mi goirt. An sùil an lagh, chaidh fhathast an leantainn. Agus a cuid sàbhailteachd an urra riutsa. Tha mi a' feuchainn a' cumail sàbhailte. Ach cha robh e ag èisteachd rium. 'S dòcha gur e sin a' cheist. A bheil thu comasach a' cumail sàbhailte? Tha fios gu bheil. Agus dè tha sin a' ciallachadh co-dhiù? Uill, tha e a' coimhead riumsa mar gu bheil Caitlin air a glacadh às am blàr a th' agaibhse. Chan eil i! Tha i sàbhailte còmhla riumsa! Seo, Caitlin, a bheil thu a' dol a dh'innse dè dha-rìribh a thachair? Feumaidh mi bhith ann aig 7. Gabh mo leisgeul. Tha mi a' feuchainn ris an truaighe mixer seo a chur ceart. Bha e ceart gu leòr a-raoir. Bha e, ach chan eil fhios agam dè fo ghrian a tha ceàrr air. Ach fhad 's nach e leisgeul a th' ann. Aidh, Caitlin, na tòisich sin. Tha fios nach e. Cha bhi fios agamsa air sin a bhith. Tha e an-còmhnaidh a' feuchainn ri stad a chur orm a bhith ga fhaicinn. Seadh, agus nach eil deagh adhbhar agamsa an sin? Sin a bhios tu ag ràdh. Tha e air a thoirt seachad dhan an aon rud a-rithist. Tha mi a' feuchainn ri dìon a chur ort. Dìon a chur orm? An e sin a tha thu a' dèanamh? Ge bith an triop a gheall thu dhomh nach tachradh seo a-rithist. Chan fheum thu an-còmhnaidh gam mhaslachadh le do chuid bhreugan. Dè chaill thu? 100. 100 not? Thig rudeigin thugam. Cha tig, a Chaluim. Cha tig càil thugad idir. Tha thu ag ràdh sin a h-uile turas a thachras e. A bheil fiù 's fios agad dè na fiachan a th' oirnn an làithean-sa? Tha fhios gu bheil. Chan eil, a Chaluim. Chan eil fios agad idir. 'S e sin cho amaideach 's a tha thu. Fhuair mi ceart e, a Mhairead. Tha e gu math cudromach, a Chaluim. Chan eil fios agad ach air aon rud. Tha thu mòr a' cladhach thu fhèin. Uill, à seo a-mach, chan eil mise a' dol a bhith ann còmhla riut. Chan urrainn dhut, an urrainn? Dè? Stad a chur orm. 'S mi do mhàthair, a Chaitlin, tha uallaichean is còraichean agam fhathast. Tha còraichean aig m' athair cuideachd. Chan urrainn dhut earbsa a chur ann, a Chaitlin, tha do dhìon dha gealladh a chumail. Seadh. Agus chan urrainn dhutsa bòideadh a choileanadh. Agus dè tha sin a' ciallachadh? For better or for worse, 's e sin a gheall thusa. Am fios a bhith grànda! Fòghnaidh siud dha do chuid dìon. Tha mise a' dol a dh'fhaicinn m' athair!